Arkadaşlar, Minecraft'ın Pocket Editor bölümündeyiz. Şimdi Karatsuday diye bir şey var. Oraya gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi biz yüksekteyiz. Bizi kimse göremiyor. Evimize geldik de. Şimdi arkadaşlar ineceğiz. Sakin arkadaşlar. Böyle indik. İndiğimizde şuraya bir alan gibi bir yer kuracağız. Görmüyoruz ki. Onu nereye tuttuk acaba? Onu nereye yaptık acaba dedik. Gidiyoruz. Şunu çekiyoruz. Ya da şu düzlüğü yapalım. Şunu kırarım. Ömer de getir. Şunu kırarım. Şunu böyle yapalım. Yanımızda da çekici var. Bizim süper çekicidir. Yani ona laf söylemeyin. Ağzınızı kırarım yoksa. Amına koyayım. Sallantısı. Ay vay lap dap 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 do. Portito. It's Arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçlü, dörtlü, beşli, altılı yemler yapıyorlar. Aklımı bozuyorlar kardeş. Sen de bir şey söyle. Hadi bakayım. Aklımızı bozuyorlar ya. Bize böyle olur mu ya? Dangalaklar ya. Anne video çekik çık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir ev. Bayılacaksınız. Şömine yapmayı da göstereceğim. Şömine yapmayı da göstereceğim size. Şömine de şöyle bir şey olacak. Bu şöminemiz. Şu şöminemiz olacak şuraya. Arkadaşımıza söyleyelim. Biraz daha yakından ve öyle olmayacak. Güzel bir şekilde çeksin. Bugün ne oldu arkadaşımıza ya? Hırnikleri dolu aktı. Arkadaşımızın adı Murat. Bu arada benim adım da Serkan arkadaşlar. Murat Bey, nasıl oldu? Güzel. Tamam. Altın küplere koymayacağım. Yok Murat Bey. Ya koyarım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada altın küplerimiz var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şurayı da yaptık mı? Tamam. Arkadaşlar biraz zor değil de yani siz de yapabilirsiniz. Böyle götünüzü kırıp oturacağınıza şöyle işlerle uğraşın ya da derslerinizi yapın, tamam mı? Şaka yapmıştım Allah'ım. Yazın Allah. Arkadaşlar yani biraz da güzel oldu evimiz. Öyle iyi. Şurada biraz çeksen daha iyi olur. Yok Murat Bey, biraz çeksen daha iyi olur. Çek havaya. Tamam. Biraz daha çekseydin. Tamam. Bu kadar iyi işte. Şimdi amına koyayım kapıyı yapacağız. Ben de küfür ediyorum ya. Boş gibi yapmış amına koyayım. Şu kapılar şuraya olsun. Amına koyayım. Şuradan şuraya koyayım amına koyayım. Şöyle yapayım amına koyayım. Her şey bana amına koyayım. Ve biraz yani düzgün çeksen çok iyi olacak Murat Beyciğim. Yani ağzını burnunu deşerim senin burada ha. Adamı hasta etme. Seyirciler aslında beni gündiliğe sokma ha. Gülmeyiniz arkadaşlar.
Al şunu. Koşmayın. Koşmayın. Çaktın mı Sparta'nın yolundan Sparta'ya gidersin ha. Gundi. Gunniye stalıyız. Bak benim asabımı bozma. Bak götünü yemlere veririm ha. Gundiye bak hele. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küfürbaz haydi oyun. Şimdi bunu böyle aşağı çekik arkadaşlar. Şuraya aldık şunu. Unutmayın şunu ha. Şunu. Biraz havaya çeksen çok iyi olacak arkadaşım. Bak şunu alıyoruz. Böyle geçiriyoruz. Böyle geçiriyoruz. Böyle geçiyor. Osuruklu geçirmiyor yani anlamayın. Şimdi şurayı delik. Şunlardan alıyoruz. Bak şunlardan unutmayın ağzını kırarım senin ha. Diye. Hani video çekik. Arkadaşlar şunu alıyoruz. İstediğinizi alabilirsiniz siz. Yani ben şunu aldım. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Şöyle gibi oldum. Bir kat daha. Bir kat daha evet. Bir kat daha. Şu şekil olmayacak üzere. Şu şekil olmayacak öyle. Sude. Gecikiyor. Saat 11 oldu ha. Ya Hadi çabuk. Batırdı annemiz arkadaşlar. Çok batırdı. Kusura bakmayın. Şimdi bunu yakmaya geldi arkadaşlar. Alın size mis gibi şömine. Şimdi biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Şimdi şuraya bunlardan döşeyebilirsiniz yani. Şunlardan döşeyin. Verikali, trikutukori, warikatukulli. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Abone olmazsanız size de iyi olmaz, bize de. Abone olursanız o bir Minecraft'larda daha iyi ve daha iyi Minecraft'lar size açacağım. Düz alan parke labirenti. Ölümcülü alan. Açacağım yani. Ama siz bana göndermezseniz ben bir şey açamam. O traktöre bağlı. Tamam arkadaşlar. Gönderirsiniz bana. Ben sizi bilim gönderirsiniz. Amına koyayım bunlar da 2 saatte bitmiyor ha. Gündi ya. Bitmedi de gitti o. O şu kara şey ne lan? Ha hıyarmış. Hıyara benzettim de arkadaşlar. Karpuz hıyarıymış. Hala yanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üst bölüm yandı. Orası hala yanıyor ya. Gündi ya. Şimdi arkadaşlar yatak alıyoruz. Ne yapıyoruz? Yatak alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ısınacak şekilde yatağı